t-shirt. Rhino en t-shirt. C'était pas drôle. D'abord. C'était un dur. Un tatoué. Fuyant le bourdonnement de la bonne société, des veines bleues sous son habit de métal. Un jour, il eut un vrai coup de fourme pour une petite Suissesse allégée, allongée à côté des petits Gervais givrés dans leur accoutrement rose fraise ou vert pomme. Ils se déshabillèrent du cheddar. Qu'il est beau et fort, se dit-elle. Et avec son petit papillon tatoué, oh, c'est vraiment un rock fort. Ma belle, ma baby, ma baby belle. Il n'avait Dieu que pour elle. Pas du tout le genre des dames de Haute-Savoie ou des Mamie Molette. Pas un Munster d'un Cantal qui traîne sur les alpages. Le genre de vache qui ne rigole pas. Trop enveloppée, chargée à 5% de matière grasse. Non, elle avait des fourves avantageuses. Un corps rondelé. Des petits reblochons à croquer. Un vrai caprice des dieux. Il se rapprocha d'elle, évitant les petits carrés de l'Est, enjamba le pont évêque et la surprit, oh, toute humide, palpitante, dégageant un agréable fumée de ferment lactique. Les haut-parleurs diffusaient une petite musique de nuit. Oh, comme mozzarella! Elle lui sauta au cabécou, se frotta contre sa croûte fleurie et sentit contre elle les grains poivrés de ses boursins gonflés. Ces derniers temps, il n'avait eu que de l'époisse avec toutes ces brebis qu'il draguait sur la chaussée aux moines. Il ne pensait qu'à les valancer après les avoir apéricubutées. De son côté, elle avait eu une vie plutôt sans nectar, sous l'influence des gros mages blancs. Ma caillette. Mon chabichou. Il lui caressa le mont d'or. Tu coules au miemi, amore. Il la gouda de partout. Descend un vrai nectar. Il lui fit une langue. Et qui l'a cru, grignota sa foufourme. À l'envers, à l'endroit. Il l'abrit. Par mots et par mots, sans compter. Ne chôme pas, lui dit-elle. Il lui fit tartare le livaro varois. Elle lui prit son Neuchâtel. Il la fit fondre avec la raclette tarentaise. Il se camemberlificotait. Et elle sentit au plus profond de son Pyrénées son pénicillium. Elle était si émue, coulante de bonheur, qu'elle se mit à pleurer des larmes blanches qui maculèrent son pagne défait. Une tendresse infinie envahit le cœur du vieux lion. Tout ça était si bon pour son maroilles. Quand on a vécu longtemps solitaire au fond d'une cave, ça vous fout un coup à l'émental. Il la gore consola. Ma caillette, avec moi, jamais tu ne feras la faisselle. Tu es mon pas, mon salut, cet homme que j'attends. Nous sommes bien faits l'un pour l'autre. Ils se morbillèrent aussi sec et firent une sacrée teufée. Enfin, une feta d'enfer. 5 jours plus tard, une petite fumée blanche annonça orbite et orbite la naissance d'un petit crottin qui corsiqua leur sincère amour.